Tris drothús iar le champagne na héireann Áth Cliath ag géad cléthe bóchan de máta tríd an Sra Lidl nuair a chléadar muo. But is nach bhfuil éon cléthe bóta Gaillimh go dtí seo agus tústíach chur a chulann na tSraith. Na chaine chuid clár tris bouta ceair. Ní háidir sláán am an tráthreachta. Sraith le an áthachta gur fád an daran an tá tróna agus na pointí luachra ar fáil an Gaillimh tas na beánaí níos fear be siad sásta le sin. Tar nó teach gan éon cluiche búta as an trí ceang atá imirthe. Ag tuige siad tá sé luach sam líon a tar ag testáil go luath tríd an Lawrence an Mairead Glynn. Pas cliste smacht go háling an son ag Leanne Cohen. Se glúiseach de bhd níos fear ag an Gaillimh. Oscailtí istigh an son agus tá 10 beidir a scór eile an cansa ag Roisin Leonard leis an gitóg. Sár cúlín ag an Gaillimh. Go leor imirthirí páirteach sa glúiseach ag an deire. Leonard in san ád ceart. Dúpil scórin ag tús na himmirthe. Clianis smaile. Bontáiste baile, oscailtí agus deisir cúlín ag an imirthir Lár Park an son. Anna scór ag Orla Nolan. Ceanna heasta gútha agus an bhearnas luath tra ríist. Leis an Luchland áitiúil sásta an dá cúlín deirnach bheith take chútha. Anna rúthar is seo dhéanamh agus bhfuil an Gaillimh féhrúchan an ceansa a chosint an pass. I meachchantá cofaile le Annabelle Timothy deise cisisiúd. Scóirt an scohan sonnacha. A cad é mar rucha bhí déanta ribh, pass amachtaí Timothy. Agus Áth Cliath gafach an tosaigh. Is ceantainna teachtaseach an Gaillimh ó Ifeanní Chealaigh. Ó Chailtrach agus brúistigh an son, Linda Booth. Le Shelvanesh, chans cisiúil ceantainna misteach agus imethe steach sa líon tánig Linda Booth. Cúlúntaach ag an Gaillimh, cibid a ríist. Shelv bailthe an son bhí treoir os a chóir ach arachar isteach os ceann Rachel Fleming. Cúl luach for an son ag an Gaillimh. Is an cúl sin spreacha sé an dá ar an go cinnte agus Áth Cliath is ag teacht a glóric scóir leis an ceann seo ag chéile. Idir isteach an son agus deis ag a deire ag Kate Sullivan agus sár cúlín an son. Freigra úntaach ar an gúla tá díra céilte. Imirta dul ó ceann na parca. Áth Cliath teacht amach ón ceann san a mithir straight pass. Bhí rógáard agus deis an son ag Aoife O'Rourke ag a deire cad siad teach siar. Agus inis Alva Davrin sin íon captain imisteach sa chúing an son. Irene le teacht amach agus seansar scór. Dígras úntaach san iireach sin. Bhí si dul isteach sa chúing a tháinig síach. Le Burton acha léhi ach Haran Trasnán scór mat an Gaillimh. Is Áth Cliath, tre Kate Murray. Ceantainna mithe steach cúlín maith an son. Tá siad go mór san imirt Anna Caivlant an sá Bark Farnell. Áth Cliath teacht a ríist tá siad tosna níos fear sa dar le ní léon ceist fé. Deis an son ag Kate Sullivan. Cúpla scór luach fáilte sa dar le. Bhearna sin leidirthe boutáin eile. Cuinnigh an Gaillimh ag lurg ag géad bua in san comórta Stratham lína trí chluthe cailte ag iad gimmert a bhd níos fearanta deisir scór blochá lúntaach an son ag cosantóirí Áth Cliath níl an chuntóirt glánta go fóil trasnanta go dtí Leanne Cohen seansacha siúd agus an count son Haran Trasnán scór maith eile ag an Gaillimh. Díogar níg iad a teachtaseach sa chluthe. In san tarna le an cúl sin ag scarúh na bhór chéile Áth Cliath teacht tríd an lárinis breúir cosantóirí na Gaillimh seans an son ar cúlí Jennifer Dunn ag teacht tríd róéis gan son. Beidir bhfuil an Gaillimh ag tuirsiú beánaín. Cúlí na bháin idir na fórna. Buntáiste fós ag an Gaillimh. Má go fada le Kate Geraghty. Nis tí Leanne Cohen. Nis Olivia Dively, taketeach mar an dtí seansca siúd ar cúlín. Díreach síos tríd an lár ag Dively agus ar Dave eile Áth Cliath teacht brúan son an réitóir scuile leis agus Anna Caivlant. Can son sleanaisteach son níl ainge inacha le Kate Sullivan agus é sin róéis go de ceist an son fé chosan na Gaillimh. An Gaillimh fós cúlín chun tosaigh agus sin ag fear dhearan na himrithe. Spás a ríiste Áth Cliath
an loch lanta áúil ag taú agus an cansa sláneiste deisir cúlín eile agus an cansan ag Orlan Nolan. Táid ar cóscór cadé mar teachta níirtá déanta Gaha Cliath le cúpla nómad an ús. Orlan Nolan an tamsa agus an tam Gaillimh Catans ó Borc Farnell. An Gaillimh an úachtar forvórt an Cletha ag le cúpla nómad an ús. Áth Cliath fiausa go mór agus seachún aríise an cansan le me seach fan le Kate Sullivan an pass seach sa lárbhfuil Calís an son agus tá a Darren Réiteóir Maggie Farrelly díreach os cór an chúl agus seans únta gan isise Áth Cliath. Hannah Tyrrell brú ach an cansan gan éon strain Haran Seasnán. Áth Cliath gafa chun tosig agus an town Gaillimh Caite. Scoring a dénach in amcútah gortaigh an Gaillimh. Sinna hastín an ish. Ach fós an obairgéanta ríist ag Áth Cliath ní féidir leis an Gaillimh an scóir sin a gáilt agus an tam beagnach éimethe an son Áth Cliath teach uairháin eile agus an adóg dhearrig sétan so búd a chúlín amháin ag Áth Cliath. Brise crí ríist an Gaillimh ceirc le stigí chéile cailte ach an cúlín dénach sin ag Tyrrell an difríocht atra.